Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Ачасем пурнӑҫ ҫеҫкисем, вӗсен тулли ҫемьере юратура ӳсмелле, тивӗҫлӗ воспитани илмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегин пурнӑҫлакан координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пур ача та пултаруллӑ, вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ, ҫӗнӗ технологипе оборудовани вырнаҫтарнӑ. Анчах ҫак майсене сусӑр ачасемшӗн те уҫмалла. Вӗсене Шупашкарти 20 ача сачӗ тата 33 шкул йышӑнать. Унсӑр пуҫне килтен тухмасӑр вӗренме пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитӗнӳсемпе ҫеҫ савӑнмалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене куҫ хупса ирттерсе ямалла мар. Юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра ҫул ҫитмен ачасем хӑйсем ҫине алӑ хунӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Шел те, Чӑваш Ен те айккинче юлман. Инкек ытларах ҫемьере ӑнланмалӑх ҫуралнипе пулать. Кунта психологсемпе социаллӑ тытӑм ӗҫченӗсем тимлӗ пулмалла. Ачисене пӑхман, тивӗҫлӗ воспитани паман ашшӗ-амӑшне вӑхӑтра асӑрхамалла. Шел пулин те, эрех-сӑрапа, наркотик хутӑшӗсемпе ашкӑнакан ачасем те пур. Профилактика ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшмалла. Ларура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене ҫемьесене вырнаҫтарасси вӑй илсе пырать пулин те, тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен шучӗ тӗрлӗ сӑлтава пула 2000 ҫитнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ артаксӑр ҫемьесемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Вӗсене вӑхӑтра учета тӑратмалла. Специалистсем вара вӗсен пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑмалла. Шупашкар икӗ хутчен Раҫҫейри чи тирпейлӗ хула ята илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫак ҫӳллӗ ята паян та тытса тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Картишсемпе хула урамӗсене тасатакансене куллен куратпӑр эпир. Парксемпе вӑрмансене вара кам тирпейлет? Хуравӗ пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарсем парксемпе вӑрмансене килӗштереҫҫӗ. Ҫынсем кунта уҫӑ сывлӑшпа сывлама, шавлӑ автомашинӑсенчен канма е ӳт-кӗлеткене ҫирӗплетме килеҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн вара тепӗр чухне тасатса хӑварма манаҫҫӗ. Пластик иккӗленчӗ савӑтсем, целлофан пакетсем тата ытти ҫӳп-ҫап вӑрмансемпе катасене илемсӗрлетеҫҫӗ, канакансен кӑмӑлне пӑсаҫҫӗ. Иртнӗ ҫултан Шупашкарти парксемпе вӑрмансем федераци харпӑрлӑхӗнчен хула пурлӑхне куҫнӑ. Халӗ унти хӑтлӑхпа тирпейшӗн Шупашкар администрацийӗ яваплӑ. Кӑҫал ҫуркунне парксемпе вӑрмансене ҫӳп-ҫапран тасатма конкурс ирттернӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗпе ЭКО пӗрлешӳ ҫӗртме уйӑхӗнчен ӗҫе пуҫӑннӑ. Кашни парка эрнере пӗр хутчен тасатаҫҫӗ. Кашнинчех пӗр тиев ҫӳп-ҫап тултарса тухаҫҫӗ. Анчах ку ӗҫӗн пуҫламӑшӗ ҫеҫ-ха. Малтан пӗрремӗш этапра эпир вӗсене пуҫларӑмӑр тасатма. Следующий этапра уже пирӗн шухӑшсемпе вӑл ремонт тротуар тумалла, пуҫламалла. Татах в далекой перспективе пирӗн эпир шутлапӑр уже освещение, а также татах пӗтермелле веҫ ӳкнӗ йывӑҫсене веҫ тасатмалла. Веҫ туса пӗтернӗ хыҫҫӑн уже пирӗн вӑрмансем уже пулаҫ, хитре вӑрмансем, ҫынсем унта ҫӳреҫ, пӑхаҫ. Хулара пурӑнакансем те ҫак ӗҫре самай пулӑшма пултараҫҫӗ паллах. Хӑйсен хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа илсе тухмалла ҫеҫ. Анчах хальлӗхе тирпейлӗҫӗсен ӗҫ самай-ха. Гузовский паркне тасатса пӗтерсен Шупашкарпа Юман катине Обиково вӑрманне ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Алик Якимов. Шкулсенче те каникул пулнине пӑхмасӑр хӗрӳ ӗҫ пырать. Классене юсамалла, картишсене тирпейлемелле. Шупашкарти пилӗк пӗлӳ ҫуртӗнче кӑҫал спорт лапамӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Шупашкарти 48-мӗш шкулта тата 4-мӗш гимназире баскетбол вӑййине самай килӗштереҫҫӗ. Ҫак площадкӑна эпӗ кашни кун куратӑп. Вӑл ман кабинетран курӑнать. Унта ачасем яланах выляҫҫӗ. Ҫавӑн пек вылянипех те пуль ӗнтӗ площадки кӑштах кивелчӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫурчӗсенчи спорт лапамӗсене ҫӗнетме йышӑннӑ. Мӗнпур ӗҫе пӗр эрнере вӗҫленӗ. Кунта эпир асфальтне сарнӑ тата бетонный крошка тетпӗр эпир, ҫавна ҫиелтен сапса тухнӑ. Паллах, ку баскетбольный площадка ачасене валли вӑл питӗ кирлӗ вырӑн. Пирӗн ачасем валли кӑна мар вӑл. Ҫак пирӗн тавра пурӑнакан жительсем тетпӗр, вӗсем валли те кирлӗ вырӑн. Ачасем уроксем хыҫҫӑн баскетбольный площадкӑна питӗ юратсах ҫӳреҫҫӗ. Нихӑҫан та пӗр кун та ҫак баскетбол площадки пушӑ тӑман. Ҫуллахи ӑшӑ кунсемпе усӑ курса ачасем кунтан кайма та пӗлмеҫҫӗ. Александр Бенда акӑ лапама каникул вӑхӑтӗнчех ҫӗнетнӗшӗн уйрӑмах савӑнать. Халӗ шӑпах выляма пушӑ вӑхӑт нумай. Эпир ҫак площадкӑна уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Халӗ вӑл ҫӗнӗ. Эпир те ҫӗнӗ вӑйпа. хамӑр сывлӑха ҫирӗплететпӗр. Тӗп хулари 10, 40 тата 61-мӗш шкулсенче футбол лапамӗсене тӗпрен юсӗҫ. Паян унта та хӗрӳ ӗҫ пырать. 10-мӗш шкулта ҫӗре тикӗслеҫҫӗ, каярах асфальт сарса хапхасем вырнаҫтармалли ҫеҫ юлӗ. Ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов. Паянтан Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче ӑшӑ шыв чарнӑ. Кӑна Мичман урамӗнче вырнаҫнӑ котельнӑйӗнче юсав ӗҫӗсем пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ку тӗп хулари чи пысӑк та хӑватлӑ котельнӑйсенчен пӗри. 38 ҫул вӑл Шупашкар кӳлемӗшӗнчен пуҫласа университет урамне ҫитиччен вырнаҫнӑ ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерет. Утӑ уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен кӑмакана, насоса, вентилятора тата ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслесе юсама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та Мичман Павлов университет, Афанасьев, Ахазов, Красин, Константин Иванов тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи ытти урамра ӑшӑ шыв пулмӗ. Пирӗн йыш хушӑнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче паян 32 журналист диплом илчӗ. Вӑл шутра пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те. Лекцисем, зачетсемпе экзаменсем хыҫра. Паян диплом илекенсем тӑватӑ ҫул журналистика вӑрттӑнлӑхӗсене уҫнӑ. Пирӗн патра вӗренсе тухнисем ытти регионсенчен вӗренме килеҫҫӗ, ытти регионсене ӗҫлеме каяҫҫӗ. Центрти радио, телевидени, ытти каналсенче ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Апла пулсассӑн паянхи вӑхӑтра регионсенче те тӗнче шайӗпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем хатӗрлеме майсем ҫителӗклӗ. Халӗ вӗсем калаҫма юратман ҫын чунне уҫма та, пӗр-пӗр пулӑм пирки хӑвӑрт та ӑнланмалла каласа пама та, ҫынсем курманнине асӑрхама та пӗлеҫҫӗ. Шӑпах ҫак енсем чӑн-чӑн журналистсене ыттисенчен уйӑрса тӑраҫҫӗ те. Диплом илекенсенчен хӑшӗ-пӗри хӑй пултарулӑхне ӗҫре те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Анастасия Алангина Чӑваш Ен наци телевиденине пӗрремӗш курсрах килнӗ. Паян вӑл республика информаци кӑларӑмӗн хастар корреспонденчӗ. Унсӑр пуҫне яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмӑн авторӗ. Мӗнле-ха ӗлкӗрсе пымалла университетра та вӗренме, ӗҫлеме те. Ман шутпа, ӑна кашниех пултарать. Вӑхӑта тӗрӗс йӗркелесе пырсан. Ҫак университетра эпӗ питӗ лайӑх пӗлӳ илтӗм. Паян вӗренсе тухатӑп пилӗк паллӑсемпе, питӗ савӑнатӑп. Паллах, ҫак куна эпир питӗ кӗтнӗ. Анчах та савӑнӑҫлӑ туйӑмсемсӗр пуҫсӑр эпир пӑлханатпӑр. Хамӑр тӑван факультетпа сывпуллашатпӑр. Анчах та малалла эпир университета килсе тӑрасса шанатпӑр. Хаҫат-журнал, радио-телевидени, интернет-кӑларӑм е пиар-служба реклама тытӑмӗ. Ҫамрӑксемшӗн хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклех. Анчах журналистикӑн тӗп саккунӗсене яланах тытса пыма сӗнчӗҫ аслисем. Халӑх патне тӗрӗс те уҫӑмлӑ информаци ҫитермелле. Шкул пӗтерекенсемшӗн те халӗ яваплӑ вӑхӑт. Вӗсен килӗшекен профессине суйласа документсене аслӑ шкулсене тата техникумсемпе колледжсене кайса памалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи тӗрӗслевӗ витӗр тӗп тапхӑрта тухакансем хӑйсен кӑтартӑвӗсене пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсене ППЭ порталӗнчи уйрӑм кабинет урлӑ кӗрсе пӑхма пулать. Тӗп тапхӑрти юлашки экзаменсем историпе тата химипе пулнӑ. Пӗрремӗшне 110 пин ача, иккӗмӗшне 70 ытла панӑ. Балсен вӑтам кӑтартӑвӗ пӗлтӗрхи шайран кӑшт ҫеҫ пысӑкрах. Историпе сахалтан та 32 балл пухмалла пулнӑ. Шкул пӗтерекенсен 9 проценчӗн сахалрах. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен икӗ хут пӗчӗкрех. Химипе вара сахал балл пухнисен йышӗ пӗлтӗрхинчен 1% чакнӑ. Раҫҫей вӗрентӳ надзорӗ тӗрӗслев йӗркине лайӑхлатас тӗллевпе экзамен тытакансенчен кашни ҫулах сӗнӳсем йышӑнать. Хӑвӑр шухӑша электронлӑ почтӑпа ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗччен пӗлтермелле. Ятарлӑ комисси вӗсене пӑхса тухса авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен экзамен йӗркине улшӑнусем кӗртет. Сӑмах май, ыйтӑм тӑрӑх унта хутшӑнакансенчен 68 проценчӗ шкултан тухмалли тата вӗренме кӗмелли экзаменсене унчченхи пек уйрӑммӑн парасшӑн мар. Хальхи йӗрке меллӗрех пулнине пӗлтернӗ. 62 проценчӗшӗн ҫырса экзамен пани меллӗрех, 38 проценчӗ вара – калаҫу формишӗн. Хӑш-пӗр ыйтупа вара шухӑшсем пайланнӑ. 52 проценчӗ аслӑ шкула ППЭ кӑтартӑвӗсемпе ҫеҫ йышӑнмалла тет, 48 проценчӗ аслӑ шкулта чи пӗлтерӗшлӗ предметпа тӗрӗслев тухмаллах тесе шутлать. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, ыран республикӑна кӑнтӑр циклонӗ ҫитет. Чи малтанах ҫакна кӑнтӑр районӗсем туйса илӗҫ. Каҫхине вара вӑл пӗтӗм республикӑна карса илӗ. Ҫанталӑк вырӑн-вырӑнпа аслатиллӗ ҫумӑр е пӑр ҫума пултарать. Каҫхине ҫил хӑвӑртлӑхӗ те ӳсӗ. Кӗҫнерникун республика ҫийӗн икӗ циклон тӗл пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫумӑр пӗлӗчӗсем тытӑнса тӑрӗҫ. Вӑйлӑ тата вӑрах ҫумӑр ҫӑвӗ. Шупашкарта ҫеҫ 80 миллиметр таран ӳкме пултарать. Утӑ уйӑхӗнчи нормӑран та ытларах ку. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 20 метр таран ҫӗкленме пултарать. Сывлӑш температури те 7-12 градусран ытла туйӑнмӗ. Эрнекунпа шӑматкун та ӑшӑтмӗ. Гидрометеоцентр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ыранхи ҫанталӑка хӗрлӗ сарӑ тӗспе палӑртнӑ. Ку инкек пулма пултарассине асӑрхаттаракан тӗс. Ҫак вӑхӑтрах вӗсен кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Ен ку хум пӗлтерӗшлӗ витӗм кӳмелле мар. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.